snimati jednu novu igricu. Skraćenica od ove igrice OSM. Ne znam sad tačno puno ime. Ovdje nisam stavio igrača, stavit ću njega. Imam neki tim, nije mi nešto tim. Sad mi treba neki defense. Ajde uzet će William Matt. Matt Husser, golman player. Da, on vežba, dajde vežba. Jedino dobrog boljeg kod njega je Julio Cezar. Ok, to je taj tim. Ja volim ovu formaciju, ali dobro. Što mi je mid ovde? Što nije baš dobra formacija? Idemo ovako def je na pogrešnom mjestu. Ovo Danilo. A dobro, koga šiša? Koga šiša, ne znam. Pogrešno mjesto. Idemo na ovo. Samo na ovom pogrešnom mjestu. Koga briga? On je na mid. Mid je ključiovac. Čekaj, kako se zove? Evo ga za mene. Evo ga, to je to što se tiče ataka. Mogao bi tu da uđe do Warda. Da, može do Warda. A da, vežba. Marko Junior. Možete se borite sa mnom, ja trenutno nemam ništa što se tiče ovoga, jer sam tek počeo da igram taktike long. Ovo sam ja pre namestio, ajde da opet da pogledamo. Idemo da igramo na pass game, na long passing, wing play, sound attack. Da je bilo baš nešto, shooting, ne. Najbolje passing, da idemo ovdje support. Attack, only da idu tamo, ok, pozicija. Neka bude ops, i tu neka bude, što se tiče tamo, tu neka bude defender. Ok, dalje idemo na marking. Da li zona, da ne bude usrednje man marking, da sprečaju kao igrač. Ops i trap, ne, nećemo to. Ovdje ništa nisam menjao. Normal, agresiv, C-full, da budu kao vaspit. Ne, normal ćemo, nećemo agresivni. Možda neće igrati bolje. Čekaj, kako mu se spušti obe. Da idemo press the pitch, don't press, da. Ima da se dobacuju dosta. Atak 76, sasvim dovoljno. Ok, idemo na sljedeću. Specijal. Nešto bi se samo postavilo. Idemo, čak izvinite. Idemo, Osvaldo će da šutira. Dobro, to su pogodili. Cicero neće, nego Marko Junior. Mlađi je Danilo, nek to radi i on ne bi mogao to da radi, neka to radi Gum. Tako. Jer Gum bi mogao šutiti ove penale. Ne, ovaj Marko Junior će da onda centrira. Gdje je Marko Junior? Evo ga Marko Junior. Ja samo da idemo Marko Junior, ne može oboje. Nego će Gum da šutira penale. Gde je Gum? Evo ga Gum. Ok.
Pisali ste mi u komentarima da smanjim TV. Evo sad sam ga smanjio. Sada ćemo da vidimo šta ima što se tiče skauta. Ja sam tek počeo da igram, a već se stavi ovo da mi se stavlja. To će mi se stavi, jedno čekam. Da idemo dalje šta ima. Transfer list, nećemo to. Stadium. Sponzor mi još ne treba. Ovdje sam kao teo da nađem jedan gamera koji se zove Imperator FX, 100% ga znate, on je mnogo bolji od mene. On je skoro, ja mislim da je skoro počeo da igra. Ne znam. Svakako je bolji od mene, ja nijednom nisam osvojio kup. On je osvojio. Ok. Transfer, sponzor, 55k. Transfers, znači vraća mi se pare. Idemo transfer. Ne, 100k. 101k. 101k, super. Transfer. Vidi što mi uzimaju pare. Ok, dobro, nećemo da ništa čačkamo, da ne uradimo nešto. Evo, buni sam klub. Prom code, neću prom code. Hoću da igram fair. Baracana, znači, ja sam izabrao brazilski klub. Znači, brazilski klub. Ne znam kako se zove, zaboravio sam, ali nije ni bitno. Igrica je jako zanimljiva, nadam se da će vam se svidjeti. Onda možete pošto sam ja tek počeo da igram i pošto ništa ne znam, daću ovo za njega jer mi Eduardo mnogo treba. Tako, vidimo za golmana bi isto mogli damo. Dobro, koga briga kad ćemo da dobijemo ovaj, kako se zove još. Nema veze. Bar je ovo para nešto. Bar je ovo nešto para. Online squad. Ne, trebalo bi da ubacimo ove igrače. Ovi igrači su moji. Ako vi mislite da su ovi igrači glupi, ako vi mislite, naravno, ja mislim da su moji sasvim dobri. Evo, Jonathan, ne umjesto GK da se vrati onaj Calaveri, idemo defense, ovaj. Gdje bi mogao se vrati Silva, da, Silva. On bi mogao da se vrati mid. Idemo mid da promenimo. Mid. Ne moramo ovako uđemo. Uzet ćemo Edsona. Pa ćemo da stavimo Jonathana. A da, već sam ga tu stavio. Ovdje ćemo stavimo njega. Iako je boljeg. Danilo Marko. Ok. ovo. Tim smo malo poboljšali. A gdje bi onaj što sam ga stavljao da se stavi? Evo ga, to je taj. Calaveri.
Salaveri, šta je to? Koja je pozicija Salaveri? Markos, da vidimo Markosa, on je isto nije. Uopšte golman player je Julio Cezar na klupi. On igra Julio Cezar na klupi i Marko neki Giki. Mateus igra kao ja mislim. Nije kako. Šta nije kako? Pa baš me briga. Čekaj, šta je 87 ne igra? Šta je on? Defense. Pa da nećeš. Treba mi defense. Najgori defense je ovaj. Idemo sad da ga stavimo. Evo, sad imamo bolji tim. Znači tim nam se poboljša. Znači, ne da nam se poboljša, nego je stvarno dosta. A kažem, dobro se. Dobro je došao. Izvinite ljudi, moram sam samo nešto vidim. Ok, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se sviđa, ako nešto da like, share, sub, naravno, da dođemo što pre do 20 subova, što će biti super. Imat ćemo specijal i možete da skinete ovu igricu koja se zove, napišite samo OMS ili OSM, ne sećam se. Izvinite ovako, sad ću da provjerim, pa kad provjerim ću da vam rečem. Izvinite, pošto sam zaboravila kako se zove. OSM, izvinite. I ako želite da igrate neke utakmice sa mnom, obavezno me dodajte u frenda, prijatelja, i onda možemo da igramo utakmicu, samo nemojte da mi donesete Ronalda protiv mene. Ok, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidio. Pa da ne dužimo. Do sljedećeg klipa. Ćao i pozdrav.